Vita le tany eo firy mètre carré ty avy non tsy misy marché nany ya za misignaly fo misy firy fandeha portefeuille agny am 10 ok farafarahita carte de davron non calme non za mahita fo za zalahy mafaky le mafatoky ok za mahita volako aminao ya avô ino koa tsendriky misy aomby tsendriky nandalindaly tataty anao boka ty koa mandalo za misignaly ok ya za matoky anao edy tsy anao mahasaman'ny zantany hafa eo koa ouais Dinagavo! Tsisy client! Misy o president! Alors dira fa show! Dos pita tsoro madinsy io. President. Wala tsara pitra. Matantsa. Ino azo fataonao amzy? Za mila andagnamboatra taratasy ao Ankigna tseny bako benao io. Nao mantegna mala memby omby agny. Io tsy langala io. Anamboatra taratasy ao president. Namboatra taratasy aomby zay. Firy ombanombarana taratasy? Zao ndraiky somary maromaro misy 50 rô fa folo amin'irô folo misy taratasy fa efapolo mbola tsisy taratasy. Ta ino atao fanjakana volagna seva taratasy aomby jiaby seva marika aomby jiaby mba hialany fampangalarana aomby ta ianao tsy mety raha ataonao zegny Fa misy taratasy ndraiky fa misy marika ndraiky jiaby fa le fiby ty fne tavela tsendriky nananana. Ya, izy baka izy mampitaonao teo zay tsy mety zegny anao tsy mety sanctionner anao mais sanction anao fotony fa ela zay nandefa annonce tany hoe asiava taratasy ny aomby mivezivezy eto an-tanàna inona asianao marika fa tsisy nao taratasy sanctionner anao mamila magnamia aomby 10 anao amin'ny folo ndeha amboanao taratasy President. ya 10 ino problème Mibe koa nao ombinakazy koa nangalanao dimy. tsy raha zana lalàna tsy zana lalàna za hitanao hoe mpampiatra lalàna natazany hoe mbola fezy lalàna koa tsy zana lalàna lalàna volona rehefa anao tsipoka tsy maintsy mahazo sanction anao taia manao taminao namboatra taratasina omby jiaby nataonay gratuit taratasina omby tamin'ny fotoana zegny teto anao taianao anao njakiny tagnateranao to zio lenao asarandiava namboatra taratasina omby koa bomba sa omby alitra aby zegny zio Mbola sara baka tamin'igny president mbola lera fambolea mbola ino magnambara fombonao zay tsy omby alitra raha misy marikina ka. ya marika raha mety abetika ngalana vimy fo zegny anao mamia aomby 10 avô za mamianao taratasiny aomby 10 Ke aleo telo basy mbola mafy nge president. za zegny hitanao za isan'ny président tsara fagna za za zay tsy nangady kafiry anao zay koa ndeha tamin'ny président sasany ambaroko anao tsara tsy telo zay nalenao fa nomenao zao tsika odora be zamizamy zegny zentry be nao mitaratasina ombinao non bon karaha ty basy misy maridzilamy na ombinao Ya misy. misy maridzila Ya misy. maridzila raiky zay zao Ary zay tegna vosy ombinaka tsy zay tegna vosonaka izy fa zegny ombinaka raiky le mbô matetiky findesy miasa ko ohatra zay ny alainao tsy lasa. namboatra an'io Taratasina ianao ndraiky fa omby tsisy taratasy alain'ny fanjakana aia tianao alain'ny fanjakana jiaby zay sanao mera vosinao raiky zay safidialanao malakilaky fa mety misy client hafa koa avy afara ke izy koa ohatra anao maizako zanaka mahota za tsy mila tsaiky na tsy mila zanany soit na magnome vosy araiky mety taratasina ombinao soit ombinao jiabo confisquena satria aomby tsisy taratasy tsy mahazo mirenireny amin'ny tany zay fehezoko fady io fa mampiteraka alitra aomby io president
ombinaka velogno foa tsisy taratasy reo velogno fo zay fa koakotinao tady vosonakady bokoa za mbaranao taratasy stressany ala fa azavy mitretredy anao izy koa nampiatra lalàna fanjakana regninao zegny le tadiavinao tany misy azy koa hitanao taratasy manjaka azy io afa koa